عليهم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. إلى حضرة نبينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أزواجه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين، ثم إلى أرواح مشايخنا ووالدينا وإخواننا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني، سيدي محمد بن عبد الكريم السمنان المدني، والشيخ محمد حسن البصري، والشيخ محمد زين بن عبد الغني، وسيدي محمد أمين، وسيدي الجمهوري، وسيدي سيف الدين الجوهري، وسيدي الصابوني. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ini sembahyang sunat yang dikerjakan berjamaah. Sita. Sembahyang tarawih ini tertentu pada bulan Ramadan saja. Nah, jadi bulan Ramadan kita melaksanakan sembahyang sunat tarawih. Waktunya sesudah sembahyang Isya sampai timbul fajar, nah, sampai subuh kita ke sembahyang sunat tarawih. Banyaknya 20 rakaat dengan 10 kali salam. Artinya dua kali rakaat itu satu kali salam. Nah, itu. Nah, kalau kita di sini 23 lawan witir. Amun pian sembahyang di Brimob itu delapan aja. Nah, itu. Sama aja. Cuma banyak-banyak ulama-ulama terdahulu itu hampir seberataan 20 rakaat. Ada jua yang memakai 11, ada jua. Nah, di situ. Karena di sini sembahyang sunat tarawih ini sunat muakkad dianjurkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah. Jadi banyaknya sembahyang tarawih itu 20 rakaat dengan 10 kali salam. Tiap-tiap dua rakaat wajib satu kali salam. Nah, kita dua rakaat satu kali salam itu wajib di sini. Jika sembahyang tarawih ini dikerjakan empat rakaat atau lebih dengan satu kali salam, maka sembahyang tiada sah bagi yang mengajak melakukannya. Nah, ini kita. Jadi bilanya ada orang sembahyang tarawih empat rakaat satu kali salam, dia sidin kada sah sembahyang tarawihnya di situ. Nah, niatnya aku berbuat sembahyang sunat tarawih dua rakaat karena Allah Ta'ala. Lafaznya usalli sunat tarawih rakataini lillahi ta'ala. Nah, itu menjadi makmum, makmuman lillahi ta'ala di situ. Nah, itu habis sudah tuh membicarakan tentang sembahyang sunnah yang berjamaah. Kelanjutannya lagi sedikit sembahyang sunat yang tiada disunatkan berjamaah. Nah, ini ada sembahyang sunnah tapi kada disunatkan berjamaah. Nah, ini. Pertama, napa? Sembahyang sunat rawatib yang mengikut bagi fardu. Nah, ini. Ibu tahulah arti sembahyang sunat rawatib? Ada yang tahulah? Nah, ada yang tahunya. Arti rawatib itu terus menerus. Nah, imam rawatib juga. Itu imam rawatib artinya imam yang itu-itu aja. Nah, itu artinya. Jadi di sini sembahyang sunnah yang tiada disunatkan berjamaah, pertama sembahyang sunnah rawatib yang mengikut bagi fardu, yaitu, nah, yang pertama empat rakaat sebelum asar dan zuhur. Nah, jadi empat rakaat sebelum asar dan zuhur. Itu dua kali salam tuh lah. Jadi sebelum sembahyang zuhur, sembahyang dulu dua rakaat, salam, berdiri pulang dua rakaat. Nah, ini sunnah. Nah, imbah itu sebelum asar ya jua. Nah, itu. Kalau imbah asar kadada sembahyang lah, kalau ada sembahyang sunnah, kadada lah imbah asar sembahyang, kecuali qadaan. Nah, bayar hutang kada apa-apa imbah asar di situ. Nah, ini yang perlu diketahui. Dan lagi empat rakaat sesudah zuhur. Nah, sesudah sembahyang zuhur. Nah, itu ada jua dua kali salam jua tuh. Nah, dan dua rakaat sesudah maghrib dan isya. Nah, ini dua rakaat sesudah maghrib dan isya. Nah, imbah sembahyang isya kita sembahyang sunnah sesudah sembahyang isya dua rakaat. Nah, itu. Terus pang ada orang sembahyang sunnah sebelum sembahyang maghrib, adalah? Bu, adalah, Bu? Nah, ada, Ibu. Emang ada jua, cuma jadi sembahyang sebelum maghrib itu ulama banyak kada menggawi, Bu. Nah, di situ, tetapi sesudah sembahyang maghrib ada menggawi dua rakaat aja. Nah, di situ. Terus pang pas pian ke masjid. Nah, ini pian misalnya di sinilah pian berjalan ke masjid, ajan masjidnya. Apakah pian sembahyang tahiyatul masjid kah atau sembahyang sunnah rawatib tadi? Ayo. Yang mana didahuluakan? Sunat tahiyatul masjid kah atau sembahyang ba'di qobliyah? Nah, jadi ini penting pian tu lah. Jadi mun pian di sini tulak ke masjid, lalu di masjid tu ajan tuntung sudah. Contohnya apa ya? Sembahyang sebelum zuhur misalnya lah, tulak pian pas sampai di masjid tuntung kaum ajan. Jadi nang kaya ini niatnya buai kawa digabung. Nah, di situ niatnya kawa digabung. Di situ ada kena niatnya beserta dengan tahiyatul masjid. Nah, itu aja. Nah, dalam hati sengaja ku sembahyang qobliyah zuhur beserta tahiyatul masjid karena Allah Ta'ala. Dapat pahala. Nah, ini orang berilmu. Nah, di situ jadi orang berilmu itu paham di situ. Sama pian puasa, pian puasa Senin Kamis. Ya Allah, ada qodaan kawa digabung, pahalanya dapat, kewajiban terbayari. Nah, itu. Nah, ini pentingnya. Nah, sudah. Contohnya, ya Allah, jar Nabi napa? Barang siapa man shalla arba'a rakaatin qabla zuhri wa arba'a ba'daha. Nah, haramallahu ta'ala minnar. Barang siapa, jar Nabi, sembahyang ya empat rakaat sebelum sembahyang zuhur, nah, itu maka terbebas dirinya daripada api neraka. Nah, amun masih mencari pahala, nah, sembahyang. Nah, itu ini untuk orang awam, ayu ha gawi. Mun sudah tetuha-tuha itu kada memikirakan lagi mencari balasan. Nah, itu. Nah, itu jadi penting dia. Handak dua rakaat boleh, handak empat rakaat boleh di situ. Jadi dua rakaat sebelum isya dan dua rakaat sebelum subuh. Nah, di situ. Nah, di sini pada di sini dua rakaat. Nah, inilah daripada sembahyang sunat. Dan lagi sembahyang witir waktunya sesudah sembahyang isya sampai timbul fajar. Nah, sekurang-kurangnya witir itu satu rakaat. Arti witir, ibu ada yang tahu? Ganjil. Nah, makanya sembahyang witir kita taraweh berapa? Tiga. Ada lah empat? Ada, mun ampat kada ganjil. Nah, jadi sembahyang witir itu sembahyang yang ganjil, satu tiga. Nah, di situ. Nah, di situ. Jadi sembahyang witir waktunya sesudah sembahyang isya. Nah, imbah sembahyang isya lah menggawinya sampai timbul fajar. Nah, itu. Sekurang-kurangnya witir satu rakaat dan sebanyak-banyaknya 11 rakaat. 11 ganjil lah, Bu. Ganjil. Nah, sembahyang witir ini disunatkan pada bulan Ramadan berjamaah. Nah, mun bulan Ramadan itu disunatkan berjamaah. Dan biasanya dikerjakan setelah sembahyang tarawih. Nah, itu. Jadi kita alhamdulillah masjid kita ini berlangsung terus sembahyang witir ini ada. Nah, sudah, mudah-mudahan apa yang dikerjakan itu ada nanti diberi oleh Allah Ta'ala, Allah meridhoi kita masuk ke dalam surga. Gitu. Karena apa? Masuk surga ini, Ibu, karena ridhonya Allah dan kasih sayangnya Allah, rahmatnya Allah. Nah, mencapai itu kita mengikuti sunnah Nabi. Nah, itu. Mun sudah Nabi menggawi nang kaya itu, kita umpati aja walaupun seumur hidup sekali sudah. Nah, di situ doa yang sering kita baca, Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Nah, itu doanya. Ada kalau dibaca bulan Ramadan itu doanya minta keridhoan kepada Allah, dimasukkan ke dalam surga. Nah, ini aja yang dapat kita sampaikan. Nanti kelanjutannya lagi. Mudah-mudahan pian kawa memahaminya di dalam pelajaran ini, dan mudah-mudahan kita selamatan dunia wal akhirat. Dan kena acara di rumah ulun ini, insya Allah kena di sini dibagi dua, jemaah bebinian sebelah kiri, jemaah lakian sebelah kanan. Di situ. Jadi kena acaranya, nggih. Kita jadi malam Minggu setelah Isya di situ. Nah, mudah-mudahan